badan kemana ya badan kemangadu badan lah jauh mana oh dirantau tak dapat disasalai apa nanti dan tangguhkan onde mande dan tangguhkan Ari baganti pakan abi pakan bulan latibo singke surito beni jodesna la pindah ke rumah baru rumah nampunyo kampus juo agak sanang saketek candonyo desna sabab ade itu rumah tu kini dakek bana jo rumah dia kawaninyo bajalan saja oh bisa sampai oh selain daripada itu banyak pulo nama buek desna maraso sanang tinggal di rumah nan baru ko
Apartemen namanya di Amerika, tampeknya gadang, kamarnya banyak. Apartemen batingkek 20, di tingkek bawah dapur baruangan tamu 20 mai. Di tingkek ate kamar lalok jo kamar mandi, labia lapang taraso de inyo dari apartemen nan sabalunko. Nan taraso menyenangkan hati bana inda ada orang lain di situ, inyo baduo jo beni. Oh tinggal di rumah itu mae. Kamar lalu kadicuritokan nan si Desna yo suko bana. Kok Beni lambek pulang serupo biasa. Desna cok tagak dake jendela. Nyosuko bana mencaliak-caliak bakuliliang. Yo rancak dipatui malam hari dari tingkek 2 tu apartemennya, di bawah lamannya gadang sakuliliang bangunan apartemen lain, di ujung halaman ado tampek parkir oto. Untuk parkir oto nan tinggal di komplek tu, kok malam banyak oto tampak di situ bakilik cat dek cayo lampu nan tarang labia-labia kok musim dingin. Salju jatuh dari langit, bagu lambe cokape tabang, rancak bantunya kanai cahayu. Babi hari waktu Desna mencaliaknya surang diri di tingkek ate apartemennya, kadang-kadang takana koto kutiko bamanuang sarupo itu. Dek lai badake anyo tinggal jo dia, si dia cok datang ke rumahnya. Siang tu dia datang ke rumah Desna mengabarkan Suarti kabacarai jo lakinyo, kok lakinyo kadisabui inyo kan orang Amerika puluhanyo dek karano urusan sapele wacarai Suarti. Jo si John malah jadi nyumae. Kok Suarti jo John kadisabui Suarti lawannya membantu penulisan si John. Iyo penulisan disertasi S3. Oh si John iyo lah tamat kuliah kini, langsung diangkat jadi dosen di Ohio. Nan Suarti ditinggalkannya, abdi mani sapa dibuang, baitu dia bercerita. Onyo alia cerita dek dia karena lain nan Desna menyimak sajo. Ada puluh di siku seorang profesor Brian Albright kan namanya. Inyo guru gadang di kampusku, inyo guru besar kan namanya. Tapi orang awak orang Indonesia banyak nan indak suko karena tulisan-tulisannya nan acok memojokkan. Tulisan-tulisan inyo acok mana memburuk-burukkan kampung kita. Tapi kalau mahasiswa Amerika nama raja tentang Indonesia Profesor Brian, kok iyo disukoi mana? Karena inyo ahli tentang bahasa santiang loba bahasa Indonesia, mahasiswa S3 nam penelitian di Indonesia. Oh pastilah Profesor Iko nama membiang si Beninda tak kecuali sana.
coba itu kalau brianku kade ceritakan adolo na lain di sabi orang nyoko suko ka laki-laki takajui desna menanganyo kalau orang awak menyabutnya banak Jawi namanya tuh kalau ke Indonesia nyo acuk pai ka tampek nang kurang elok tampek waria di tampuanyo ado pulo wakatu itu nyo bau dodi orang awak orang Indonesia kan namonyo iyo ke Amerika inyo bau nyongkosi datang kemari tinggal di tampek inyo pulo gali-gali desna pemandangan curito dia to tinggalkan cerita Profesor Brian dulu to alia kabahkan lain hari baganti pakan baganti bulan lah 9 bulan lah biarkan duangan si desna ado di patang hari waktu itu pari desna terasa sakit bana bagagainya menelpon si dia untung si dia lah ado capek saja si dia datang onan si desna kola menangi menan sakit lah tapi palu menan sakit nyuntung si dia lai tahu o kamalayan desna makirongonyo oh dia capek menelepon ke si Beni tapi telepon indah diangkat nyonyo langsung menelepon Ibu Sumiarni. Oh bini Pak Saril Ibu Sumiarni ko satu diangkat telepon de Ibu Sumiarni langsung nyojawe masuk itu sabarlah dulu adik dia. Ambo cubo telpon Pak Saril dulu ambo kabakan bake inyo lanyo telpon Pak Saril dek bininyo langsung Pak Saril mencari Beni di kampus tu Lailia mudia Pak Saril nek mencari nam Beni ndak juo basuo nyo cubo caliak ke pustaka di sinan Beni ndak ado pulo oh langsung babaliak Pak Saril masuk itu babaliak ke rumah menjapui bininyo lanyo japui bininyo kini nyo langsung pulo ke rumah desna oh nyo bau desna ke rumah sakit mama tengah malam Beni tibo dapat kabar dari pasan telepon nanado di rumah. Samantaro desna lamanan sakit nyusuruh Beni masuk ke dalam de dokter masuk itu rupanya Beni ndak berani. Oh langsung bagage dia masuk ke dalam nyokawani desna masuk itu tengah malam anaknya lahir. Anak laki-laki na lucu bana mama Sajak tadi desna manan sakit kini lah tampak di matonyo anak kandung di badaninyo hilang sakit nantara son lah masuk Beni masuk itu mencari anak nalalaya bakatu desna bakek Beni anak gitu kan iyo alalaya o ambo taraga magian amo amin kato desna kini pasti Beni memandang dingin saja omangku amin di bari namo Amerika Minang artinya
Oba itu desna kamanyabui nyo tambah dek si Beni sakete iyo si Monson tukua tambanyo amin si Monson namo langko nyo Lambai tong pakan siamin laya nak laki-laki kana monyo nama nyusu nyo kue bana kadibilang si Beni kini. Onan salamo anak ko adonan salamo siamin laya gak berubah sakete si Beni ko. Kalau nan biaso subuh hari nyola barangke tengah malam baru nyo pulang kini salamo siamin ado inyo barangke agak siang pulang. Inyo barangke agak siang sabalun mugari nyola balik ba itu candonyo Beni kini. Tapi nan saroman ko indak lo lamu do lape nan dari 3 bulan Beni la balik ba na lamu nyobae barangke pagi pulang la jale tangah. Oh malam Bilang musim masuk itu siamin bertambah kadang jualan si Beni coy tujuh. Oh aduh lapado satu masuk sadang inyo desna pai balanjo nampak desna dek Pak Jack masuk itu. Oh kok Pak Jack kadisabui inyo menjadi dosen di kampus tu sadangkan desna berjalan-jalan maimbau Pak Jack dari jauh. Oh tatagun langkanyo si desna nyo dakei desna tu kini langsung bicara Pak Jack bakek desna kalau indah ambo salah danga. Oh sama so desna di kampung dulu menjadi guru dahulunya itulah kata Pak Jack kini mai. Bakato desna dalam hati mungkin si dia nambah curito mangko Pak Jack tahu kerajaan ambo nyo sambuang balik dari Pak Jack bacurito. Kini ba itu malah de adik desna lai ku amu desna kama mantu bakarajo di kantu ambo. Pemandanga kato Pak Jack masuk itu malonjak desna dek sanang hati mendapik tawaran bakarajo. Mendapik tawaran serupa itu langsung nyoyokan dek si desna ko iyo laik desna amu. Oh besok pagi datanglah ke kantu ambo bulia diurus surek manyure biar diisi formulir karajo ba itu Pak Jack kawakatu sanang hatinya. Oh si desna sanang hati
ati bana candonyo si desna bak cando layang-layang dape angin cando orang awi dape air cando orang litak dape makan langsung nyo kabakan dek si desna ke kawan ninyo. O langsung nyo kabakan ke dia kawan ninyo si dia sanang bana bakatu dia masuk itu ko iyo desna bakarajo si amin biala tinggalan jo ambo itulah katu dia. Sepulang Beni dari kantor langsung ladesna bacur itu mengabarkan dapet karajo Beni menjawab biasa saja. Walau dingin jawaban dari si Beni desna lah sanang bana hatinya pagi-pagi jo amin desna lah barangke menuju kantor Pak Jack kini. Latiboinyo di kantor ngisi pemulir karajonyo tanda tangani surek menyurek cuma siek diminta Pak Jack nomor rekening bank peralu pulo. Oh tapi si desna indak punyo kok nyampang nomor rekening adik desna indak ada nomor rekening Pak Beni bisa juo. Oh maklum lah di Amerika ko kana monyo gaji nan indak bantu tampe awak. Oh di Amerika langsung dimasukkan ke rekening ditampe awak piti ko ontan batarimu. Oh bapikir desna samantaro kalau itu kata Pak Jack biam burus rekening ambo Pak. Kalau dipikir ditimbang-timbang sungguh latih desna kini kok siang nyoba karajo. Oh malam mencuci jo memasak mau urus anak iyo pulo. Oh bapantun lah desna dalam hati oh nema Kampung koto nak kasangka urang kabalai membali lado panik di badan nindak doba adoma panik di batin susah ubeknyo. Laba bilang bulan si desna bakarajo di kantua tu datang lah Pak Jack masuk itu adik desna dengan kamela sabantalai bu surat nikah pulang ke Indonesia inyo kana asisten ambo di seko. Omaja kelas bahasa Indonesia di program ambo kini ba itu malah di adik desna. Salamuku adik desna karajo di kantua sajo kini meminta ambo kawake adik desna. Tolong gantikan ibu surat ni di kelas ambo maja adik desna. Ojo sanang hati desna menjawab ku itu nan apa katakan ambo menerima jo hati suku. Indak karumi bana maja dek si desna di kampung dulu inyo maja jiwa polai nan diajan di sinan kini iyo baso Indonesia kana monyo. Tu tinggalkan Pak John dulu tadang kabar di lain si dadang nan kawin jurang Amerika si jen namu bininyo la carai pulo tu agak nyumae. Nan curito kuan piesamo kasadonyo dulu si jem penelitian di kampung dadang sampai kawin nyoba duo.
O kini si Jela selesai kuliahnya, si Jem meminta cerai pulo. Tabayang dek desna masuk itu, kok baik ko pulo nasib ambo. Aku manta tulang pasandian padabok dabok darahnya. Hota danga salu, o sayu sampai naik. Bunyi dendang bayi ibu. Olah dua orang kawan di siko kabacarai nasib ambo isu oba apulun ya. Sadang nyodes nate rumah takana pala pulo de inyo. Oka mencaliak surek ko ado nanti bonyo turun malah ke bawah sabanta. Nyo pareso kotak surek ado surek di sinan da ambre rang kampung inyo nan tinggal di Amerika ko pulo mai. Dibaco surek bagu lambe tatuli malah di surek tu mengabakan udah ambril kapulang kampung nyokabakan di dalam surek tu ko ado pasan dari desna biana ambo malaluan. Itu bana isi surek nan dibaco taman wang desna masuk itu. Came Joshua dalam hatinya came kok nyampang udah ambril pulang. Tantu ayah jo bundo bati Joshua kok nyampang udah ambril bacureto. Tantang nasib awak dirantau orang baik tu katu hatinya.